Chuvang chuanin hei thu tha in hrilhna te leh midang te hriat ve lutuk loh tur han sawi nan te pawh kan hmang thin kha a ni a. Tin Mizoram mipui te phei chuanin Vaurawng te pawh kha an en lo a Mizo ang chi chuan keimahni Lai community chauh khan kan en thin avang khanin duhsak takin thil kha kan sawi chho a ni a. Mahse khalaiah khanin keimah lamah kha chuanin A ka sawi chinah kha chuanin hmangaihna tak tak leh duhsak tak a sawi kha kan i vang khanin i a tha zawngin a thawk turah te ka ngai ve a. Tin chumi piah lamah kan interview hmasak kha min kai tho zing khawp mai a, zing dar nga leh chanve ah khan ka tho va, hei tunah chuanin dar ruk leh chanve ah ka tho tawh a, tlemin ka ka harh vang deuh a. Ka Interview hmasak kha helai ah Mizoram ah Local Council Election Campaign, VC, Village Council Election Campaign in keimah dinna bial Dampa kan constituency ah khan khuasawm pakhat ah ka zu zin a, ka hah khawp mai a, chumi zawh Lunglei ah Thaizawl camp ah khanin kawr sangkhat leh buhfai bag nga kan va pe a, chu Kan rawn haw leh kha hei Chinlung Media Club khan min lo group khan min lo nghak a, ka mu tha lo a ni zing ka tho kha ka tho hma bawk si a. Chuan chuan ka interview pawh kha kha min hmuh ang khanin sam delh sual pheng phung leh hmai bui deuh lukin ka rawn tho a. Zawhna min zawh tam tak kha Keimah kha mumang ram deuh nen khan ka chhang a ni. Deuh ber ana a pawi ka ti a, thil tam tak ka sawi zawh tur kha ka sawi zawh hmain a dangah ka pensan thin kha a ngeiawm tawk lek khan thil kha a thenkhat kha chu ka chhang bung a ni tih ka hrethiam a, ka en leh pawh hian. Chuvang chuanin Nia mihring hi kan mood a lo off a hei kan zing thawh that loh leh hei zing kan an thawh phei hi chuan tam tak phei chu an en ngai hi tian an en run run a ngaihtuahna te pawh hin hmang hlei thei lo a nang pawh i ni ve tho mai thei a en ngai en run run thingpui in chunga melh ngai melh run run a awm hi khatiang deuh period ah khan ka awm avangin keipawh ka hah em avangin ka laiah khanin sawi sawi tluan loh keimah ina Ka rilruah chuan awm si, amaherawhchu ka thinlunga topic dang rawn awm si nen khan ka sawi pawlh nasa lutuk kha. A famkim lohna khanin mi tam tak rilruah khan a na zawngin a thawk thei tih kha ka hre chhuak ta, a pawi ka ti lutuk a, ka rilru takah phei chuanin aw kan hming hi Min sawi min social media hin min troll ngun a, min fak leh hluai a, min bei leh hluai ngun bawk a. Beih hi chu kan lo upa chho ve tawh a, ka peih tawh lo sin mawle ka ti a ni keipawn. Amaherawh chu engkim kha ka tihsual a ni a, Laimi unau, Chinmi unau zawng zawng te pawn min lo ngaidam teh u, engpawh ni sela min lo hrethiam hram hram rawh u. In tan theih tawp ka chhuahna lamah khanin ka famkim lohna leh enge ni ka hriatna khatiang ang ni lek luk karah khanin ka zawm khawm hlei thei lo khanin eng emaw chinah ka thusawi kha a la kawi duh tan chuanin la kawi theih deuhin ka lo sawi tih pawh ka inhrethiam a, chuvang chuanin a pawi ka ti a. Hei min effect em i tih kha nia min effect ru ve tho va, min effect na chu Mizoram chhung angah chuan hei Mizoram mipuiin khalai te kha chu i sawi tur awm tak alawm tiin mite pawh an han hnem ve liam liam a, amaherawhchu kan Laimi Chinmi unau ber ten an te rilru ka han tina zawk a kha Mizoram mipui rilru ka tihnat aiin hreawm ka ti zawk. Chuvang chuanin i ka thinlung takin helai hi chuan ngaihdam ka rawn dil nawn leh a ni e tih kha kan rawn sawi hmasa duh nih chu.